Da ni gyd yn licio gweld rhywun ifanc yn dod i'r brig ym mhrif gystadlaethau'r Eisteddfod Genedlaethol ac mi ddigwyddodd hynny eleni gyda chadeirio Rhys Iorwerth. Fe ganmolwyd i gerddio i'r cymyla ac yn wir un o'r beirniad yn mentro deud fod Dafydd ap Gwilym neb llai wedi atgyfodi. Ond beth sy'n tanio dychymyg y prifardd ifanc yma o Gaernarfon? Mi gawson ni i gwmnio mewn 2 leoliad yng Nghaerdydd sydd wedi bod yn ysbrydoliaeth iddo fo. A'r lleoliad cyntaf ydy Stadiwm Newydd Dinas Caerdydd. O Rhys, pam dewis dod â ni i Stadiwm Dinas Caerdydd o bob man? Wel, ers dwi'n ifanc iawn, dwi wedi bod yn fan eitha obsesiynol o pêl-droed. Ac bo Lerpwl efo lle pwysig iawn yn ynghalon ni o hyd. So pan symudis i ardal Tegana yng Nghaerdydd, nes i, wel, un o'r pethau cyntaf nes i oedd mynd i brynu tocyn tymor i ddechrau dilyn Caerdydd hefyd. A sydd awyrgylch si yma yn ystod gêm? Wel, dyna di'r peth, mae gen i gerdd wedi sgwennu am oedd awyrgylch yn Mharc Ninian dros y lôn, oedd yr awyrgylch yn eitha arbennig ac unigryw. A bellach sy'n byd yna, ond stad o dai sydd wrthi'n cael ei adeiladu. Wedyn, y cerdd yn sôn am hynny ac yn dechrau drwy gyfeirio at y duedd sy'n ni wedi yn hiraethus ac yn eitha nostalgic mewn ffordd. Stadiwm Dinas Caerdydd. Ar slwp y rôd yn codi'n bolion hyll o'n blaenau ni. Trwy'r haf, mi fy'r cartrefi. Y tu ôl i bob un tŷ mae craith, mae cae hiraethu'n rhoi'n ei fedd bob Sadwrn fu, a hen gair Parc Ninian gynt, y gair a'i llond o gerynt ar werth i bawb wrth y bynt. Ond croesi lôn calonau wnawn o hyd i gair sy'n iau, un lasach, a'i holl leisiau'n driw i'w ffawd yn cadw'r ffydd, a'i can nhw mewn cae newydd fer y daith yn herio'r dydd. Yn ifydd un hynafiaid, down yno'n dan o enaid, a mae hyn yw'r hyn sydd rhaid. Mae ti'n byw yng Nghaerdydd ers dros 10 bellach ar ôl dod yma i'r coleg yn y lle cyntaf a gweithio bellach yn y cynulliad, ond cofi wyt ti go iawn, de? Ie, mae'n anodd coelio bod ti'n 10. Mae Caerdydd yn rhan eitha pwysig dim ôl o bwyty fel person, a dwi'n hoff iawn, dwi'n ffond iawn o sawl ardal yn y dinas, ond ie, fel ti'n dweud, mae'n cofi ydw i dal i fod, a Caernarfon ydy yr adra fel petai. Wedyn mae hwnna'n dyndra, mae sawl un arall wedi brofi. Beth am bobl yr ardal yma wedyn, achos mae yna dafarn yn Regana lle ti'n rhaid hoff o fynd. Ydyn nhw'n ymwybodol o beth sydd wedi digwydd i Rhys Iorwerth yn ystod yr ha? Wel, y dafarn leol lle da ni'n mynd cyn y gêm, mae'n lle mynd dafarn draddodiadol ar sawl ystyr, mae'n ymdeimlad eitha cymunedol. A pan gerddies i mewn i'r dafarn ar ôl Eisteddfod am y tro cyntaf, y karaoke full blast. A mi stopio nhw'r karaoke yn unfan a mi ath y landlord at y meic efo llongyfarch i wrth i gerad i fewn. A sy'n anhygoel o fel, dyn nhw'n Gymru Cymraeg, gobrin oedden nhw'n ymwybodol iawn be oedd yn mynd ymlaen, oedden nhw wedi clywed ac oedd y balchder oedd y Cymru di Gymraeg lleol ma'n yn ardal Canton i ddangos, yn anhygoel de. Di Sul yn y Canton Hotel. Ac mi ddown eto i'r Canton Hotel ar fore Di Sul am pennau'n brifo, ac ymddiddannu ac aros am sbel tra bod golau'r haul drwy'r drws yn treiddio. Fan hyn lle mae'r llenni'n agor yn llawn wrth i lwch y bore setlo i le. Mae'r lleisiau a'r sgyrsiau yng nghanol pnawn yn troi yn sŵn canu na cenion y dre. A'r gwir yn y gongol a'i llygaid pell, a'i pennau'n eu peintiau'n gwenu yn gam, yn estyn 2 fus mwyn cyfarch gwell, cy'n codi i ddawnsio. A dyna i chi pam y downina eto i gadw'r oed fel graeth bobl Canton fan hyn erioed. Pan nath Rhys gyda gadar, oedden ni fel, di cofi sy'n mynd rhaid camol i cofi arall. So, gath o fwy o stick na'n byd arall, really. So, o'n i'n reis proud yn efo. O'n i'n meddwl bod o'n ennill o ryw ddydd, ond mae'n sioc i rhywun ennill am o'r ifanc hyn hefyd, so oedd o'n gret. Be di'r cynllun rwan? Mae'r gadar wedi I hennill, mae honno gen ti yn gyffyrddus, felly beth sy'n digwydd nesaf?
Dwi'n meddwl bod yna gynllun. Peth mwyaf dwi'n meddwl ydy, mae'n siŵr y bydd o'n hwb ac yn rhoi hyder i fi. Dwi'n meddwl, ella dim arbrofi di'r gair, ond yn sicr yn rhyw fath o garreg sylfaen i fynd yn ymlaen a gobeithio wneud pethau gwell eto. Ydy o'n rhyddhad mewn ffordd? Hynny di, mae hwnna di wneud rwan, tic yn y bocs, achos mae'n bwysau lot o feirdd, y beirdd ifanc oedd o flaen eich ton chi o feirdd ifanc fel petai. Ie, dwi'n siŵr sa pawb yn deud cwyddas, yn deud bod nad ydy ennill y gadar yn uchelgais. Ond dwi yn mynd i weld o'n fwy fel hwb i mynd ymlaen yn y pethau gwell gobeithio yn hytrach na bod o'n binical ar fy ngyrra mewn unrhyw fodd dan hael. Cychwyn efo ec fawr ydy hyn. Llongyfarchiadau mawr Rhys, diolch am y sgwrs. Croeso.